Seulanjut jih, "Wa yuqimuna shalata wa mimma razaqnahum yunfiqun." Sambungan ayat bunoe, "Alladzina hum yu'minun, alladzina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna shalah." Nah, nyoe nyang peugah lhèe boh nyoe adalah tafsir bagi muttaqin. Yang pertama, muttaqin nyan ureueng nyang beriman. Yang kedua, yang mendirikan salat. Nyang peudong salat. Nyan peudong salat, Teungku, peubuet beserta syarat dan rukun. Peubuet sembahyang beserta syarat dan rukun. Nyan nyang kheun mendirikan. Bagaimana mana mendirikan, dong mantong sang. Tapi kon dong mantong, na dong, na rukuk, na sujud, na. Keupeue geupeugah sembahyang? Nyang keujeuet geupeugah sembahyang, lantaran sembahyang nyoe adalah tiang agama. Ini geupeugah sembahyang phon. Nyang seubeuna droe meukeusud deungon sembahyang nyang luwah that. Ureueng nyang peudong sembahyang adalah ureueng nyang ka hana bak ureueng nyan buet mungkar dan buet keuji. Karena salat ditulak mungkar dan keuji. Sembahyang nyoe hana teujadi bak ureueng nyang na peubuet sembahyang, nyang na uroe sembahyang sesuai syarat dan rukon, buet maksiet. Ditulak buet maksiet nyang laén. Harôh peubuet maksiet meunyoe ureueng ka geuseumbahyang. Maka di sinoe kheueh dalam yuqimuna shalah dalam kitab pun lôn rumpok, tetapi yang jelas lantaran bak takwa nyoe na af'al, aqwal, óh lheueh nyan buet até, maka geutafsir at-taqwa ilée deungon yu'minun nyoe buet até. Kemudian dengan aqwal, perkataan dan perbuatan. Nyoe kheueh deungon sembahyang. Teuma dalam ibadah geutanyoe na ibadah fi'liyah dan ibadah maliyah. Maliyah harta, maka geuseubut nyang keulhèe deungon zakat, yaitu wa mimma razaqnahum yunfiqun. Jadi, tapaham di sinan, takwa na lhèe boh. Buet até meuiman, buet lidah dan buet anggota tuboh, nyoe sembahyang, dan menyangkut dengan harta. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Mana saboh treuk nyang hana teumasok? Teuh nyang hana teumasok. Sabab nyang kheun takwa bunoe, peubuet suroh na peujiôh teuga, buet suroh ka itamong nyang lhèe. Nyang geupeurintah deungon takeureujakan lam até, yaitu iman, nyang kana yu'minuna bil ghaib. Tapeubuet deungon anggota tuboh, deungon anggota tuboh dan deungon perkataan. Nyoe ka itamong bak seumayang. Nyan ikot peubuet suroh nyan. Nyang keulhèe peubuet suroh nyang menyangkut deungon harta. Lhèe boh. Ya. Peubuet suroh nyan lhèe, nyang buet até, buet jawareh, nyang menyangkut deungon harta. Nyang keujeuet keu buet lhèe boh. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Saboh treuk. Nyang ka itamong dalam mengeluarkan zakat, sedekah dan ibadat haji, ka teumasok saboh haji na pakai harta, na pakai teunaga. Ha. Jadi kan ka lhèe boh, man geupeugah pakon hana leungkap geuseubut di sinan masalah takwa. Peue hana leungkap, yaitu tinggai larangan. Ya, tinggai, nyoe keuh nyang lôn peugah, tinggai larangan nyan ka itamong dalam yuqimuna shalah. Sabab pakon? Sabab lé Nabi neupeugah, ureueng nyang seumbahyang han teujadi bak ureueng nyan buet mungkar dan buet keuji. Nyoe keuh tinggai. Jadi tamong la yuqimu shalah. Nyan keuh seubahagian mufasir lagèe nyan geutafsir makna, peue makna alladzina yu'minuna ayat nyang keudua nyoe sebagai pentafsiran terhadap muttaqin nyang na bak hudal lil muttaqin dalam ayat nyang keudua. Nyoe ayat nyang keutiga. Kamoe pat. Jadi, ureueng nyang bertakwa lhèe boh tugaih. Tugaih nyang peurtama geumimang ngon até, tugaih nyang keudua geupeubuet ngon anggota dan geupeubuet deungon harta. Jadi peubuet ngon harta seumbahyang, keupeue seumbahyang? Lantaran seumbahyang nyoe adalah ulée daripada tiang agama. Jadi, itamong dalam sembahyang seluruh ibadah-ibadah yang lain. Karena sembahyang nyoe adalah sesuatu yang jiteugah daripada nyoe peubuet nyang keuji ataupun nyang mungkar. As-salatu tanha anil fahsya'i wal munkar. Jadi kan ka jeulaih. Fahsya ngon mungkar. Fahsya peubuet keuji dan tinggai peurintah. Mungkar tinggai peurintah. Jadi tinggai larangan, peubuet ibadah-ibadah laén, nyoe mandum dipeurintah lé salah. Sabab watée salah jilarang keupada nyang mungkar, ka teuntée ipeurintah keupada nyang surô, ipeurintah keupada buet nyang geuyue. Nah, maka lhée boh unsur bunoe ka meucakupi keupada tafsir makna muttaqin. Nyang keu droeneuh, nyang utama ilée, watée neujak dalam pesantren, nyang peureulée that neupeubuet nyang geulatih sabe nyoe keuh seumbahyang berjamaah. Pakon? Karena meunyoe hana neuseumbahyang berjamaah, kadang-kadang droeneuh hana seumbahyang teuk. Ka lalo. Geupeuwajéb, pakon wajéb seumbahyang Jumaah, lôn watée lôn beuet sunat lôn seumbahyang Jumaah dayah. Sabab jeuet keu lalo watée hana neuseumbahyang. Nyang keu jeuet keu duha, duha na berjamaah? Hana, eh? Sebenarnya duha-duha apalah berjamaah, teuma hana habéh na seumbahyang. Minta maaf, dang-dang je, duek je lom. Dalam masjid. Jadi nyoe latihan. Jadi meunyoe latihan dah hana sunat jamaah, jeuet cit tajamaah. Jamaah untuk latihan. Mangat na, lagée jamaah ureuëng seumbahyang tasubeh. Ini tasubeh ka hana sunat jamaah. Tapi keupeue seumbahyang jamaah? Sabab meunyoe hana geupeugah jamaah tasubeh, hana seumbahyang tasubeh. Jadi peugah jamaah nyan untuk makna. Dalam mazhab Syafi'i hana makruh seumbahyang jamaah bila hana geusunatkan jamaah, meunyoe talakukan dengan jamaah hana makruh. Nyang keujeuet-jeuet. Jadi jinoe nyang peureulée tacok keuputusan, keusimpulan laju. Nyan trang bak umat jaloe pitek that teuk. Jadi inoe droeneuh watée ka neujak beuet keunoe supaya mangat na cap muttaqin, nyang peureulée ilée tinggai, bék tinggai berjamaah seumbahyang. Keupeue bék tinggai berjamaah seumbahyang? Sabab meunyoe tinggai berjamaah seumbahyang, teuk takot tinggai seumbahyang, takot seumbahyang tinggai. Bak seumbahyang nyan keuh nyang geuutamakan, nyang geupeugah tiang agama. Sabab meunyoe reuloh seumbahyang, ka keuh reuloh agama sabab tiang. Meunyoe balée ka takoh tameh, pane na lam jeuet keu taék, kan jeuet tabeuet lé. Ha. Nyoe kesimpulan yang pertama. Ha, kesimpulan yang kedua, dalam menuntut ilmu tauhid, ilmu keimanan nyoe, tanyoe bék tapeumadah dengan taklid. Karena pakon? Karena tauhid geutanyoe mantong mukhalafun fih. Maka sebesar-besar kemungkinan tamanfaatkan buet geutanyoe supaya terlepas daripada sifat geutanyoe mukallid. Beujeuet geutanyoe kepada makrifah bidalil, turi dengan dalil. Untuk taék mangat jeuet keu makrifah bil kasyaf nyan laén singoh, singoh takira. Nyang penting ilée beuna makrifah bidah, nyoe keuh peureulée neupeudalamkan akidah. Nyang keulhée, lantaran bunoe amalan jawareh le masalah-masalah nyang laén, nyoe geutanyoe belajar ilmu nyang ka geupeurunoe dalam dayah, seluruh ilmu nyan, bék neupike droeneuh meurunoe keu na beuet lagée igoe-igoe beuet keuneuk tabeuet, mandum nyan peureulée. Walaupun nyang neupeugah bunoe ilmu tauhid peureulée, nyan ilmu fiqah pun peureulée, sabab ilmu fiqah nyan untuk tameungerti yu'minuna apa kheun, yuqimuna salah bunoe, wa yu'tu zakah, ha? Ataupun di sinoe, "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." Ya, untuk peubuet atra nyan harus beuna ilmu fiqah. Malantaran takwa bunoe na makna ikhlas. Na makna, karena takwa dalam peugah bunoe dalam Al-Quran geupeusut nan ikhlas. Maka perlulah ilmu tasawuf supaya geutanyoe mangat tatuoh peue nyang seubeuna droe ikhlas. Nyoe keuh ilmu tasawuf nyan kheun ikhlas. Geupeugadôh 10 boh peunyakét brok dan geupeugah untuk tapakèk 10 boh sifeuet nyang tagantoe. Kriet gantoe ngon geumaséh. Teukabô gantoe ngon tawadhu. Nyan. Nyang keuh lé ureuëng tasawuf kheun peue? Ya kheun tasawuf keu na ureuëng kheun makna tasawuf ideh peue makna tasawuf? Takhliyah wa Wat tahliyah. Keunan istilah takhliyah, tahliyah. Meunyoe takhliyah suet. Meunyoe tahliyah pakai. Tasuet pakaian brok, pakai pakaian gét. Toh pakaian brok, sifeuet brok nyang na lam até nyang ka itimoh beureukan, dengki, kuéh, pulang beungéh, ha, teukabô, ria, nyan tapeuleueh mandum takhliyah. Tahliyah tapasang. Toh tapasang sifeuet jujur, ya, tawadhu, khusyuk. Nah, nyoe mandum-mandum dalam ilmu tasawuf. Nyang keujeuet neupeurunoe iéleumé nyan, bék sekedar neubaca-baca mantong, tetapi neupelajari, neuteliti dan neuamalkan. Adak bacut hana peue-peue. Nah. Kadang soe teupeue, kadang soe teupeue. Óh glah 7, óh glah 6 ka payah tawoe, ha? Ha, tapi deungon na tateliti, ka seb, man bék sampai óh glah 1, glah 3 cit, nyan gohlom bih taphai. Peue kheun taphai nyan jeurumiah, ha? Taphai amé peugawai. Amé peugawai lagée ta na seureutoh, ha? Kalau habéh phai peugawai-peugawai nyan, ka tawoe nyan, hana mampu pih lom. Nah, jadi sikureueng-kureueng óh glah 7 bila tanyoe teliti. Bila geutanyoe teliti dalam belajar. Ya, nyan bék peue? Nyan bék meleset lagée nyang ka lôn peugah sebagai keputusan pengajian uroe nyoe. Wallahu a'lam bishawab, wa ilaihi marji' wal ma'ab.